Oras meda salud na kamangina lasro hatta alan tunga sahat titanungain isa da tahun baru 5 tahun 2021 nunga tahilala perdalanan di nguluta di tahun 2020 mulu tahilala gurang hamaulon mulu tahilala gurang akaparukilon alena pos marohata kamanginang na urupan ni dewa taruh hita dinalaho memulu seluh nai dan nunga tahilala nunga ini tahe di tahun 2020 nunga 2021 ikolam masih hohok mahita ikolam padudu honot tama tung masebal garu asini rohan dewata di mulutta dangalan di gogomuna dangalan di pikiran muna dang alani habis muna sabdok alani asini rohani dewata do nama dongani hita seluruh nakamanginang diopasori atau masuk mahita di tahun 2020 sada daun pinaraden dewata di jolota rak mahita mahalaka doh dewata asa lasro hatta rak doh dewata asa tugu-tugun nahita molope tung adong jupang akaha maulon ai disarihon dewata alohita saluna atau hupasata mima selamat tahun baru mah di hita saluhna 1 Januari 2021 molo tung udang akaha hurang nan selingon na hurang lobi pasahato nai mah di hita masih maaf bima hita kami mohon maaf jika ada kesalahan kami masih haholongan mahita ai nunga di pai baru di mata hita di bagasan mulai baru asa niat kita di bagasan tolong selai pasah tani maju kita selamat tahun baru 2021 Tuhan tetap memberkati kita Immanuel Shalom.